plein feu sur leur juste. Association El Jiré, production vidéo, eschatologie, Bible, prophétie. Analyse. Nous vous remercions de votre soutien. Cette production a été rendue possible avec la collaboration de Plein Feu sur leur juste, El Jiré, association sans but lucratif. Pour tout soutien, détails en description ou sur info@pleinfeu.org. Production El Jiré, pleinfeu.org. Plein Feu sur leur juste vous présente Prépare-toi présente le livre des psaumes pour Plein Feu sur leur juste. Chapitre 81, versets 1 à 17. Livre de Téhilim, psaume. Interdiction des Élohim étrangers. Au chef. Psaume d'Asaph. Sur la Gittite. Chantez avec allégresse à notre Élohim, notre force. Poussez des cris de joie en l'honneur de l'Élohim de Yaakov. Sonnez du chauffard, prenez le tambour, la harpe mélodieuse et le luth. Sonnez du chauffard à la nouvelle lune, à la pleine lune, au jour de notre fête. Car c'est une loi pour Israël, une ordonnance de l'Élohim de Yaakov. Un témoignage qu'il mit en Yosef quand il sortit contre la terre d'Égypte, où j'entendais un langage que je ne connaissais pas. J'ai déchargé son épaule du fardeau, et ses paumes ont lâché les corbeilles. Tu as crié dans la détresse, et je t'ai sauvé. Je t'ai répondu dans le lieu caché du tonnerre, je t'ai éprouvé auprès des eaux de Meriba. C'est là. Écoute, mon peuple. Je te relèverai. Israël, si tu m'écoutais. Il n'y aura pas au milieu de toi de Hel étranger, et tu ne te prosterneras pas devant le Hel des étrangers. Je suis Yahweh, ton Elohim, qui t'ai fait monter hors de la terre d'Égypte. Ouvre ta bouche et je la remplirai. Mais mon peuple n'a pas écouté ma voix, et Israël ne m'a pas obéi. C'est pourquoi je les ai abandonnés à la dureté de leur cœur, et ils ont suivi leurs propres conseils. Si mon peuple m'écoutait, si Israël marchait dans mes voies, j'abattrais en un instant leurs ennemis et je tournerais ma main contre leurs adversaires. Ceux qui haïssent Yahweh le flatteraient, et le bonheur de mon peuple durerait toujours. Ils le nourriraient du meilleur froment, et je le rassasierai du miel du rocher. Chapitre 82, versets 1 à 8. Livre de Téhilim, psaume. Elohim dénonce l'injustice des hommes. Psaume d'Asaph. Elohim se tient dans l'assemblée de Hel, il juge au milieu des Elohim. Jusqu'à quand jugerez-vous avec injustice et aurez-vous égard à l'apparence de la personne des méchants? C'est là. Défendez le faible et l'orphelin, rendez justice à l'affligé et aux pauvres. Délivrez celui qu'on maltraite et le misérable, délivrez-les de la main des méchants. Ils ne connaissent ni n'entendent rien, ils marchent dans l'obscurité, tous les fondements de la terre sont ébranlés. J'ai dit, vous êtes des Elohim, et vous êtes tous fils des lions. Toutefois, vous mourrez comme les humains, et vous les princes vous tomberez comme les autres. Elohim, lève-toi, juge la terre, car tu auras en héritage toutes les nations. Chapitre 83, versets 1 à 19. Livre de Téhilim, psaume. Dessein et confusion des ennemis d'Israël. Cantique. Psaume d'Asaph. Elohim. Ne garde pas le silence, ne te tais pas, et ne te tiens pas en repos, Hel. Car voici, tes ennemis s'agitent, et ceux qui te haïssent lèvent la tête. En secret,
Ils prennent des conseils rusés contre ton peuple, ils se consultent ensemble contre ceux qui se retirent vers toi pour se cacher. Venez, disent-ils, détruisons-les, de sorte qu'ils ne soient plus une nation, et qu'on ne fasse plus mention du nom d'Israël. Car ils se consultent ensemble d'un même cœur, ils font alliance contre toi. Les tentes d'Édom et des Ishmaélites, des Moabites et des Agaréniens, de Gebal, d'Ammon, d'Amalek, les Philistins avec les habitants de Tyr. La Syrie aussi se joint à eux, elle sert de bras aux fils de l'eau. Séla. Traite-les comme Madian, comme Sisra, et comme Yabin, au torrent de Kizon. Ils ont été détruits à Andor, ils sont devenus du fumier pour le sol. Que leurs chefs soient traités comme Oreb et comme Zeb, et que tous leurs princes soient comme Zébak et Tsalmouna. Parce qu'ils disent, prenons possession des pâturages d'Élohim. Mon Élohim. Rends-les semblables aux tourbillons et aux chaumes chassés par le vent. Comme le feu brûle une forêt, et comme la flamme embrase les montagnes. Poursuis-les ainsi par ta tempête et terrifie-les par ton vent d'orage. Couvre leur visage d'ignominie afin qu'on cherche ton nom, Yahweh. Qu'ils soient honteux et terrifiés à jamais, qu'ils rougissent, et qu'ils périssent. Afin qu'on sache que toi seul, dont le nom est Yahweh, tu es Élion sur toute la terre. Chapitre 84, versets 1 à 13. Livre de Téhilim, Psaume. Délices pour ceux qui ont Yahweh comme appui. Au chef. Psaume des fils de Corée. Sur la Gittite. Yahweh Tsevao, que tes tabernacles sont aimables. Mon âme soupire et languit après les parvis de Yahweh, mon cœur et ma chair poussent des cris de joie vers le Elaï. Le passereau même trouve sa maison, et l'hirondelle son nid où elle a mis ses petits. Tes autels, Yahweh Tsevao. Mon roi et mon Élohim. Heureux ceux qui habitent ta maison, et qui te louent sans cesse. C'est là. Heureux l'homme dont la force est en toi, et ceux dans le cœur desquels sont les chemins tout tracés. En passant par la vallée de Baka, ils en font une source, et la pluie la couvre de bénédictions. Ils marchent avec force pour se présenter devant Elohim à Sion. Yahweh Elohim Tsevao, écoute ma prière, Elohim de Yaakov, prête l'oreille. C'est là. Elohim, notre bouclier, vois et regarde les faces de ton Machia. Oui, un jour dans tes parvis vaut mieux que mille. J'ai choisi d'être au seuil de la maison de mon Elohim, plutôt que de demeurer sous les tentes de la méchanceté. Car Yahweh Elohim est un soleil et un bouclier. Yahweh donne la grâce et la gloire, et il ne refuse pas le bonheur à ceux qui marchent dans l'intégrité. Yahweh Tsevao, heureux l'homme qui se confie en toi. Chapitre 85, versets 1 à 14. Livre de Téhilim, Psaume. Supplication des rescapés de l'exil. Au chef. Psaume des fils de Corée. Yahweh, tu as été favorable à ta terre. Tu as fait revenir les captifs de Yaakov. Tu as pardonné l'iniquité de ton peuple, tu as couvert tous leurs péchés. C'est là. Tu as retiré toute ta colère, tu es revenu de l'ardeur de ton indignation. Élohim de notre délivrance, rétablis-nous et fais cesser la colère que tu as contre nous. Seras-tu irrité à jamais contre nous? Feras-tu durer ta colère d'âge en âge? Ne reviendras-tu pas nous rendre la vie, afin que ton peuple se réjouisse en toi? Yahweh, fais-nous voir ta miséricorde et accorde-nous ta délivrance. J'écouterai ce que dira elle, Yahweh, car il parlera de paix à son peuple et à ses bien-aimés, pour qu'ils ne retournent pas à la folie. Certainement, sa délivrance est proche de ceux qui le craignent, la gloire habite sur notre terre. La grâce et la vérité se rencontrent, la justice et la paix s'embrassent. La vérité germe de la terre, et la justice regarde des cieux. Yahweh donnera ce qui est bon, et notre terre rendra son fruit. La justice marchera devant lui, et il la mettra sur le chemin où il passera. Chapitre 86, versets 1 à 17. Livre de Téhilim, Psaume. Cœur disposé à la crainte d'Élohim. Prière de David. Yahweh, écoute, réponds-moi. Car je suis affligé et misérable. Garde mon âme, car je suis fidèle. Toi, mon Élohim, délivre ton serviteur qui se confie en toi. Adonai, aie pitié de moi, car je crie à toi tout le jour. Réjouis l'âme de ton serviteur, car j'élève mon âme à toi, Adonai.
Oui, toi, Adonai, tu es bon et prêt à pardonner, et grand en bonté envers tous ceux qui t'invoquent. Yahweh, prête l'oreille à ma prière, et sois attentif à la voix de mes supplications. Je t'invoque au jour de ma détresse, car tu me réponds. Adonai, nul n'est comme toi parmi les Elohim, et rien ne ressemble à tes œuvres. Adonai, toutes les nations que tu as faites viendront et se prosterneront devant toi, et glorifieront ton nom. Car tu es grand, et tu fais des choses merveilleuses. Tu es Elohim, toi seul. Yahweh, enseigne-moi tes voies et je marcherai dans ta vérité. Unifie mon cœur pour que je craigne ton nom. Adonai, mon Elohim, je te célébrerai de tout mon cœur, et je glorifierai ton nom pour toujours. Car ta bonté est grande envers moi, et tu as délivré mon âme du Sheol, de ses parties inférieures. Elohim, des gens orgueilleux se sont élevés contre moi, et une troupe de terrifiants en veut à mon âme. Ils ne t'ont pas placé devant eux. Mais toi, Adonai, tu es le El compatissant, miséricordieux, lent à la colère, grand en bonté et en vérité. Tourne-toi vers moi, et aie pitié de moi. Donne ta force à ton serviteur, délivre le fils de ta servante. Accorde-moi un signe de ta faveur, et que ceux qui me haïssent le voient et soient honteux. Parce que tu m'aideras, Yahweh. Tu me consoleras. Chapitre 87, versets 1 à 7. Livre de Téhilim, Psaume. Sion, la cité d'Élohim. Psaume. Cantique des fils de Corée. Sa fondation est sur les montagnes saintes. Yahweh aime les portes de Sion plus que tous les tabernacles de Yaakov. Ce qui se dit de toi, cité d'Élohim, sont des choses glorieuses. C'est là. Je ferai mention de Rahab et de Babel parmi ceux qui me connaissent. Voici la terre des Philistins, et Tyr avec l'Éthiopie, c'est dans Sion qu'ils sont nés. Et de Sion il est dit, un homme y est né, et Lion lui-même l'établira. Quand Yahweh enregistrera les peuples, il écrira, c'est là qu'ils sont nés. C'est là. Et les chanteurs, de même que les joueurs de flûte s'écrient, toutes mes sources sont en toi. Chapitre 88, versets 1 à 19. Livre de Téhilim, Psaume. Lamentation dans l'affliction. Cantique. Psaume des fils de Corée. Au chef, sur Machalat, pour s'humilier. Poésie d'aimant, l'Ezrachites. Yahweh, Elohim de mon salut. Je crie jour et nuit devant toi. Que ma prière parvienne en ta présence. Étends ton oreille à mon cri. Car mon âme est rassasiée de maux, et ma vie atteint le Sheol. On m'a mis au rang de ceux qui descendent dans la fosse. Je suis devenu comme un homme fort qui n'a plus de vigueur. Je suis étendu parmi les morts, semblable à ceux qui sont tués et couchés dans la tombe, à ceux dont tu n'as plus le souvenir, et qui sont séparés par ta main. Tu m'as mis dans la fosse inférieure, dans les ténèbres, dans les profondeurs. Ta fureur se pose sur moi, et tu m'as accablé de tous tes flots. C'est là. Tu as éloigné de moi ceux de qui j'étais connu, tu m'as mis en abomination devant eux, je suis enfermé et je ne peux sortir. Mes yeux se consument dans la souffrance. Yahweh. Je crie à toi tout le jour. J'étends mes paumes vers toi. Est-ce pour les morts que tu fais des miracles? Les fantômes se relèveront-ils pour te célébrer? C'est là. Parle-t-on de ta bonté dans le sépulcre, de ta fidélité dans le tombeau? Connaîtra-t-on tes merveilles dans les ténèbres, et ta justice dans la terre de l'oubli? Mais moi, Yahweh, j'implore ton secours, dès le matin, ma prière va au-devant de toi. Yahweh, pourquoi rejettes-tu mon âme? Pourquoi me caches-tu tes faces? Je suis malheureux et moribond dès ma jeunesse, j'ai été exposé à tes terreurs, et je ne sais pas où j'en suis. Tes colères ont passé sur moi, et tes terreurs m'ont anéanti. Elles m'environnent tout le jour comme des eaux, elles m'enveloppent toutes à la fois. Tu as éloigné de moi mon ami intime et mon compagnon, mes connaissances ont disparu. Chapitre 89, versets 1 à 53. Livre de Téhilim, Psaume. Béni est le peuple qui connaît le son de la trompette. Poésie des temps, l'Ezrachites. Je chanterai toujours les bontés de Yahweh, je ferai connaître de ma bouche ta fidélité d'âge en âge. Car je dis, ta bonté a des fondements éternels, tu établis ta fidélité dans les cieux. J'ai traité alliance avec mon élu,
j'ai fait serment à David, mon serviteur. J'affermirai ta postérité pour toujours, et j'établirai ton trône d'âge en âge. Sélah. Les cieux célèbrent tes merveilles, Yahweh. Ta fidélité aussi est célébrée dans l'assemblée des saints. Car qui, dans le nuage, peut se comparer à Yahweh? Qui est semblable à Yahweh parmi les fils de El? Elle fait trembler dans la grande assemblée des saints, il est plus redoutable que tous ceux qui sont autour de lui. Yah, Elohim Tsevao. Qui est semblable à toi, puissant Yahweh? Aussi ta fidélité t'environne. Tu domines l'élévation des flots de la mer, quand ces vagues s'élèvent, tu les calmes. Tu écrases Arabe comme un homme blessé à mort, tu dispersas tes ennemis par le bras de ta force. À toi sont les cieux, à toi aussi est la terre. Tu as fondé le monde, et tout ce qui est en lui. Tu as créé le nord et le sud, le Tabor et l'Hermon se réjouissent en ton nom. Ton bras est puissant, ta main est forte, ta droite est haut élevée. La justice et l'équité sont la base de ton trône, la bonté et la vérité marchent devant ta face. Heureux le peuple qui connaît le son de la trompette. Il marche, Yahweh, à la lumière de tes faces. Il se réjouit tout le jour en ton nom, et il se glorifie de ta justice. Parce que tu es la gloire de leur puissance, c'est par ta faveur que s'élève notre corne. Car notre bouclier est Yahweh, et notre roi est le Saint d'Israël. Tu as autrefois parlé en vision concernant ton fidèle, et tu as dit, j'ai ordonné mon secours en faveur d'un homme vaillant, j'ai élevé l'élu du milieu du peuple. J'ai trouvé David, mon serviteur, je l'ai oint de ma sainte huile. Ma main sera ferme avec lui et mon bras le rendra fort. L'ennemi ne le surprendra pas, et le fils de l'injustice ne l'affligera pas. Mais j'écraserai devant lui ses adversaires, et je détruirai ceux qui le haïssent. Ma fidélité et ma bonté seront avec lui, et sa gloire sera élevée en mon nom. Je mettrai sa main sur la mer, et sa droite sur les fleuves. Il m'invoquera, tu es mon Père, mon El, le rocher de mon salut. Aussi je ferai de lui le premier-né, le plus élevé des rois de la terre. Je lui garderai ma bonté pour toujours, et mon alliance lui sera assurée. Je rendrai éternelle sa postérité, et son trône comme les jours des cieux. Mais si ses fils abandonnent ma Torah et ne marchent pas dans mes statuts, s'ils violent mes statuts et qu'ils ne gardent pas mes commandements, je punirai de la verge leur transgression, et de plaie leur iniquité. Mais je ne retirerai pas de lui ma bonté, et je ne tromperai pas ma fidélité. Je ne violerai pas mon alliance, et je ne changerai pas ce qui est sorti de mes lèvres. J'ai une fois juré par ma sainteté, mentirai-je à David? Sa postérité sera pour toujours, et son trône sera devant moi comme le soleil. Il aura une durée éternelle comme la lune. Le témoin qui est dans le nuage est fidèle. Sélah. Néanmoins, tu l'as rejeté et dédaigné. Tu t'es mis en grande colère contre ton Machia. Tu as rejeté l'alliance faite avec ton serviteur, tu as souillé sa couronne par terre. Tu as fait des brèches à toutes ses clôtures, tu as mis en ruine ses forteresses. Tous ceux qui passaient par le chemin l'ont pillé, il est devenu une insulte pour ses voisins. Tu as élevé la droite de ses adversaires, tu as réjoui tous ses ennemis. Tu as fait reculer le tranchant de son épée, et tu ne l'as pas élevé dans le combat. Tu as fait cesser sa splendeur, et tu as jeté par terre son trône. Tu as abrégé les jours de sa jeunesse, et l'a couvert de honte. Sélah. Jusqu'à quand, Yahweh? Te cacheras-tu à jamais? Ta fureur s'embrasera-t-elle comme un feu? Souviens-toi quelle est la durée de ma vie. Pourquoi aurais-tu créé en vain tous les fils d'humains? Qui est l'homme fort qui vivra sans voir la mort? Qui peut délivrer son âme de la main du Shéol? Sélah. Adonai, où sont tes bontés premières que tu juras à David dans ta fidélité? Adonai, souviens-toi de tes serviteurs qu'on insulte, je porte sur mon sein tous ces grands peuples. Souviens-toi des outrages de tes ennemis, Yahweh. Des outrages contre les pas de ton Machia. Béni soit pour toujours Yahweh. Amen. Oui, Amen. Chapitre 90, versets 1 à 17. Livre de Téhilim, Psaume. Mortalité de l'homme. Prière de Moshe, homme d'Élohim. Adonai.
tu as été pour nous un refuge d'âge en âge. Avant que les montagnes soient nées et que tu aies formé la terre et le monde, d'éternité en éternité, tu es elle. Tu fais retourner le mortel à la poussière, et tu dis, retournez, fils de l'humain. Car 1000 ans sont, à tes yeux, comme le jour d'hier qui est passé, et comme une veille de la nuit. Tu les emportes semblables à un sommeil qui, le matin, passe comme l'herbe. Elle fleurit au matin et reverdit, le soir on la coupe, et elle se fane. Car nous sommes consumés par ta colère, et nous sommes terrifiés par ta fureur. Tu as mis devant toi nos iniquités, et à la lumière de tes faces nos fautes cachées. Car tous nos jours s'en vont par ta grande colère, et nos années se consument dans un soupir. Les jours de nos années s'élèvent à 70 ans, et pour les plus forts, à 80 ans, et l'orgueil qui l'en tire n'est que peine et misère, car le temps passe vite et nous nous envolons. Qui connaît, selon ta crainte, la force de ton indignation et de ta grande colère? Enseigne-nous à compter nos jours, afin que notre cœur vienne à la sagesse. Yahweh, reviens. Jusqu'à quand? Sois apaisé envers tes serviteurs. Rassasie-nous, au matin, de ta bonté, afin que nous nous réjouissions et que nous soyons joyeux tout le long de nos jours. Réjouis-nous autant de jours que tu nous as affligés, autant d'années que nous avons vu le malheur. Que ton œuvre se voie sur tes serviteurs, et ta gloire sur leurs fils. Que la grâce d'Adonai, notre Elohim, soit sur nous. Et affermis l'œuvre de nos mains, oui, affermis l'œuvre de nos mains. Chapitre 91, versets 1 à 16. Livre de Téhilim, Psaume. La sécurité et la fidélité de Yahweh. Celui qui demeure sous la couverture des lions, se loge à l'ombre de Shaddai. Je dis à Yahweh, tu es mon refuge et ma forteresse, tu es mon Elohim en qui je me confie. Car il te délivrera du piège de l'oiseleur, de la peste et de la calamité. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole le jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la destruction qui dévaste en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté, et 10 000 à ta droite, elle n'approchera pas de toi. De tes yeux tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, Yahweh. Tu fais des lions ta demeure. Aucun malheur ne s'approchera de toi, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les paumes, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur le cobra, tu piétineras le lionceau et le dragon. Puisqu'il s'est attaché à moi, je le délivrerai, je le mettrai sur les hauteurs, parce qu'il connaît mon nom. Il m'invoquera et je lui répondrai. Je serai moi-même avec lui dans la détresse, je le délivrerai et le glorifierai. Je le rassasierai de jour, et je lui ferai voir mon salut. Chapitre 92, versets 1 à 16. Livre de Téhilim, Psaume. Proclamez la louange d'Elohim. Psaume. Cantique pour le jour du Shabbat. C'est une belle chose que de célébrer Yahweh, et de chanter ton nom, Elion. Afin d'annoncer chaque matin ta bonté, et ta fidélité toutes les nuits. Sur l'instrument à 10 cordes et le luth, avec une méditation de harpe. Car Yahweh, tu me réjouis par tes œuvres, je me réjouis des œuvres de tes mains. Yahweh, que tes œuvres sont magnifiques. Tes pensées sont merveilleusement profondes. L'homme abruti n'y connaît rien, et le fou n'y prend pas garde. Les méchants poussent comme l'herbe, et tous ceux qui pratiquent la méchanceté fleurissent pour être exterminés éternellement. Mais toi, Yahweh, tu es élevé pour toujours. Car voici, tes ennemis, Yahweh. Car voici, tes ennemis périssent, tous ceux qui pratiquent la méchanceté sont dispersés. Mais tu élèves ma corne comme celle d'un taureau sauvage, je suis mêlé à l'huile fraîche. Mes yeux se plaisent à regarder ceux qui m'épient, et mes oreilles à entendre les méchants qui s'élèvent contre moi. Le juste fleurit comme le palmier, il croît comme le cèdre au Liban. Étant plantés dans la maison de Yahweh, ils fleurissent dans les parvis de notre Elohim. Ils portent encore des fruits à l'âge des cheveux gris, ils sont gras et verdoyants. Afin d'annoncer que Yahweh est droit. C'est mon rocher, et il n'y a pas d'injustice en lui. Chapitre 93, versets 1 à 5. Livre de Téhilim,
Psaume. Majesté et puissance de Yahweh. Yahweh règne, il est revêtu de majesté, Yahweh est revêtu de force, il s'en est saint. Aussi le monde est tellement ferme, qu'il ne sera pas ébranlé. Ton trône est établi dès lors, tu es dès l'éternité. Les fleuves ont élevé, Yahweh. Les fleuves augmentent leur bruit, les fleuves élèvent leurs flots. Yahweh, qui est dans les lieux élevés, est plus puissant que le bruit des grandes eaux, et que les fortes vagues de la mer. Tes témoignages sont entièrement fidèles. Yahweh. La sainteté orne ta maison pour de longs jours. Chapitre 94, versets 1 à 23. Livre de Téhilim, Psaume. À elle seule la vengeance. Elle des vengeances, Yahweh, elle des vengeances, fais briller ta splendeur. Toi, juge de la terre, lève-toi. Rends aux orgueilleux selon leurs œuvres. Jusqu'à quand les méchants, Yahweh, jusqu'à quand les méchants se réjouiront-ils? Jusqu'à quand tous ceux qui pratiquent la méchanceté discourront-ils, et diront-ils des paroles rudes et se vanteront-ils? Yahweh. Ils écrasent ton peuple, et affligent ton héritage. Ils tuent la veuve et l'étranger, et ils mettent à mort les orphelins. Ils disent, Yah ne le voit pas, l'Élohim de Yaakov n'entend rien. Vous les plus abrutis d'entre les peuples, prenez garde à ceci. Et vous insensés, quand serez-vous intelligents? Celui qui a planté l'oreille, n'entendrait-il pas? Celui qui a formé l'œil, ne verrait-il pas? Celui qui châtie les nations ne punirait-il pas, lui qui apprend la connaissance aux humains? Yahweh sait que les pensées des humains sont une vapeur. Heureux l'homme fort que tu châties, Yah. Que tu instruis par ta Torah. Afin qu'il soit dans la paix au jour du malheur, jusqu'à ce que la fosse soit creusée pour le méchant. Car Yahweh ne délaisse pas son peuple, et n'abandonne pas son héritage. C'est pourquoi le jugement s'unira à la justice, et tous ceux qui sont droits de cœur le suivront. Qui se lèvera pour moi contre les méchants? Qui m'assistera contre ceux qui pratiquent la méchanceté? Si Yahweh n'était pas mon secours, mon âme serait bien vide dans la demeure du silence. Quand je dis, mon pied chancelle. Ta bonté me soutient, Yahweh. Quand j'ai beaucoup de pensées au-dedans de moi, tes consolations font les délices de mon âme. Serais-tu l'allié du trône de méchanceté, qui forge des injustices contre les règles de la justice? Il se rassemble contre l'âme du juste, et condamne le sang innocent. Or Yahweh est pour moi une haute retraite, mon Élohim est le rocher de mon refuge. Il fera retourner sur eux leur iniquité, et les détruira par leur propre méchanceté. Yahweh, notre Élohim, les détruira. Chapitre 95, versets 1 à 11. Livre de Téhilim, Psaume. Adoration à Yahweh. Venez, chantons à Yahweh. Poussons des cris de réjouissance au rocher de notre salut. Allons au-devant de lui en lui présentant nos actions de grâce, poussons vers lui des cris de joie avec des chants. Oui, Yahweh est le grand El, il est le grand roi au-dessus de tous les Élohim. Les lieux les plus profonds de la terre sont dans sa main, et les sommets des montagnes sont à lui. C'est à lui qu'appartient la mer, car lui-même l'a faite, et ses mains ont formé la terre. Venez, prosternons-nous, inclinons-nous, et mettons-nous à genoux devant Yahweh qui nous a fait. Oui, il est notre Élohim. Nous sommes le peuple de son pâturage et les brebis que sa main conduit. Si vous entendez aujourd'hui sa voix, n'endurcissez pas votre cœur, comme à Meriba, comme au jour de Massa dans le désert. Là où vos pères m'ont tenté et éprouvé bien qu'ils virent mes œuvres. J'ai eu cette génération en dégoût durant 40 ans et j'ai dit, c'est un peuple dont le cœur s'égare, ils n'ont pas connu mes voies. C'est pourquoi j'ai juré dans ma colère, ils n'entreront pas dans mon repos. Chapitre 96, versets 1 à 13. Livre de Téhilim, Psaume. La grandeur et la gloire d'Élohim. Chantez à Yahweh un cantique nouveau. Vous tous habitants de la terre, chantez à Yahweh. Chantez à Yahweh, bénissez son nom. Prêchez de jour en jour son salut. Racontez sa gloire parmi les nations, ses merveilles parmi tous les peuples. Oui, Yahweh est grand et digne d'être loué, il est redoutable au-dessus de tous les Élohim. Oui, tous les Élohim des peuples sont des faux Élohim, mais Yahweh a fait les cieux. La splendeur et la magnificence sont devant ses faces, la force et la beauté sont dans son sanctuaire. Famille des peuples,
rendez à Yahweh la gloire et la puissance. Donnez à Yahweh la gloire de son nom. Apportez des offrandes, entrez dans ses parvis. Prosternez-vous devant Yahweh avec des ornements sacrés. Tremblez devant lui, vous toute la terre. Dites parmi les nations, Yahweh est roi. Oui, le monde est affermi, il ne sera pas ébranlé. Il jugera les peuples avec équité. Que les cieux se réjouissent, et que la terre soit dans l'allégresse. Que la mer tonne avec tout ce qui la remplit. Que les champs s'égayent avec tout ce qui est en eux. Alors tous les arbres de la forêt chanteront de joie. Devant Yahweh. Car il vient pour juger la terre. Il jugera avec justice le monde, et les peuples selon sa fidélité. Chapitre 97, versets 1 à 12. Livre de Téhilim, Psaume. Aimer Elohim, c'est haïr le mal. Yahweh règne. Que la terre soit dans l'allégresse, et que les îles nombreuses s'en réjouissent. La nuée et la profonde obscurité sont autour de lui, la justice et le jugement sont la base de son trône. Le feu marche devant lui, et embrase tout autour ses adversaires. Ses éclairs illuminent le monde, et la terre le voit et tremble tout étonnée. Les montagnes se fondent comme de la cire, à cause de la présence de Yahweh, à cause de la présence du Seigneur de toute la terre. Les cieux annoncent sa justice, et tous les peuples voient sa gloire. Que tous ceux qui servent les idoles, et qui se glorifient des faux Elohim soient confus. Vous, tous les Elohim, prosternez-vous devant lui. Sion l'a entendu, et s'en est réjoui, les filles de Yehuda se sont égayées pour l'amour de tes jugements, Yahweh. Car toi, Yahweh, tu es élion sur toute la terre, tu es infiniment élevé au-dessus de tous les Elohim. Vous qui aimez Yahweh, haïssez le mal. Il garde les âmes de ses bien-aimés, et les délivre de la main des méchants. La lumière est faite pour le juste, et la joie pour ceux qui sont droits de cœur. Juste, réjouissez-vous en Yahweh, et célébrez la mémoire de sa sainteté. Chapitre 98, versets 1 à 9. Livre de Téhilim, Psaume. Invitation à la louange. Psaume. Chantez à Yahweh un cantique nouveau. Car il a fait des choses merveilleuses. Sa droite et le bras de sa sainteté l'ont délivré. Yahweh a fait connaître son salut, il a révélé sa justice devant les yeux des nations. Il s'est souvenu de sa bonté et de sa fidélité envers la maison d'Israël. Toutes les extrémités de la terre ont vu le salut de notre Elohim. Vous tous, habitants de la terre, poussez des cris de réjouissance à Yahweh. Faites retentir vos cris, et chantez de joie. Chantez à Yahweh avec la harpe et avec une voix mélodieuse. Poussez des cris de réjouissance avec le chauffard et le son du cor devant le roi, Yahweh. Que la mer tonne avec tout ce qu'elle contient, que la terre et ceux qui y habitent fassent éclater leurs cris. Que les fleuves frappent des paumes, et que les montagnes chantent de joie. Devant Yahweh. Car il vient pour juger la terre. Il jugera le monde avec justice, et les peuples avec équité. Chapitre 99, versets 1 à 9. Livre de Téhilim, Psaume. Grandeur, justice, et sainteté d'Elohim. Yahweh règne, que les peuples tremblent. Il est assis entre les chérubins, que la terre soit ébranlée. Yahweh est grand en Sion, et il est élevé au-dessus de tous les peuples. On louera ton nom grand et redoutable. Il est saint. Et la force du roi qui aime la justice. Tu as ordonné l'équité, tu as prononcé des jugements justes en Yaakov. Exaltez Yahweh, notre Elohim, et prosternez-vous devant le marchepied de ses pieds. Il est saint. Moshe et Aaron étaient parmi ses prêtres, et Shemuel parmi ceux qui invoquaient son nom, il invoquait Yahweh et il leur répondait. Il leur parlait de la colonne de nuée, ils ont gardé ses témoignages et l'ordonnance qu'il leur avait donnée. Yahweh, notre Elohim, c'est toi qui leur as répondu, tu as été pour eux le El qui pardonne, mais qui tire vengeance de leurs actions. Exaltez Yahweh, notre Elohim, prosternez-vous sur la montagne de sa sainteté. Car Yahweh, notre Elohim, est saint. Chapitre 100, versets 1 à 5. Livre de Téhilim, Psaume. Célébrez et bénissez le nom de Yahweh. Psaume d'action de grâce. Vous tous habitants de la terre, poussez des cris de réjouissance à Yahweh.
Servez Yahweh avec allégresse, venez devant lui avec un chant de joie. Sachez que Yahweh est Elohim. C'est lui qui nous a fait, et non pas nous-mêmes, nous sommes son peuple, le troupeau de son pâturage. Entrez dans ses portes avec des actions de grâce, dans ses parvis avec des cantiques. Célébrez-le, bénissez son nom. Car Yahweh est bon, sa bonté demeure pour toujours, et sa fidélité d'âge en âge. Chapitre 101, versets 1 à 8. Livre de Téhilim, Psaume. Appel à l'intégrité. Psaume de David. Je chanterai la miséricorde et la justice. Yahweh, je te chanterai. Je me rendrai attentif à une conduite pure jusqu'à ce que tu viennes à moi. Je marcherai dans l'intégrité de mon cœur au milieu de ma maison. Je ne mettrai pas devant mes yeux des choses de Bélial. Je hais les actions de ceux qui se détournent, elles ne s'attacheront pas à moi. Le cœur mauvais s'éloignera de moi, je ne connaîtrai pas le méchant. J'exterminerai celui qui calomnie en secret son prochain, je ne supporterai pas celui qui a les yeux élevés et le cœur enflé. J'aurai les yeux sur les fidèles de la terre afin qu'ils demeurent avec moi. Celui qui marche dans la voie de l'intégrité, me servira. Celui qui usera de tromperie ne demeurera pas dans ma maison. Celui qui proférera des mensonges ne sera pas affermi devant mes yeux. J'exterminerai chaque matin tous les méchants de la terre, afin d'exterminer de la cité de Yahweh tous ceux qui pratiquent la méchanceté. Chapitre 102, versets 1 à 29. Livre de Téhilim, Psaume. Yahweh, l'Élohim immuable. Prière de l'affligé étant dans l'angoisse et répandant sa plainte devant Yahweh. Yahweh, écoute ma prière, et que mon cri parvienne jusqu'à toi. Ne me cache pas tes faces le jour où je suis dans la détresse, prête l'oreille à ma prière. Au jour où je t'invoque, à toi de me répondre. Car mes jours se sont évanouis comme la fumée et mes os brûlent comme dans un foyer. Mon cœur est frappé et se dessèche comme l'herbe, car j'ai oublié de manger mon pain. Le gémissement de ma voix est tel que mes os s'attachent à ma chair. Je ressemble au pélican du désert. Je suis devenu comme la chouette des lieux sauvages. Je veille, et je suis semblable au passereau solitaire sur le toit. Mes ennemis m'outragent tous les jours, et ceux qui sont furieux contre moi, jurent contre moi. Car j'ai mangé la cendre comme le pain et j'ai mêlé des larmes à ma boisson. À cause de ta colère et de ta fureur, car après m'avoir élevé bien haut, tu m'as jeté par terre. Mes jours sont comme l'ombre qui décline, et je deviens sec comme l'herbe. Mais toi, Yahweh, tu demeures éternellement, et ta mémoire est d'âge en âge. Tu te lèveras, et tu auras compassion de Sion car il est temps d'en avoir pitié, parce que le temps assigné est échu. Car tes serviteurs aiment ses pierres et chérissent sa poussière. Alors les nations redouteront le nom de Yahweh, et tous les rois de la terre, ta gloire. Quand Yahweh aura édifié Sion, quand il aura été vu dans sa gloire. Quand il aura eu égard à la prière de ceux qu'on a dépouillés, et qu'il n'aura pas méprisé leurs supplications. Cela sera enregistré pour la génération à venir, le peuple qui sera créé l'Ouraya. Car il regarde du lieu élevé de sa sainteté. Du haut des cieux, Yahweh regarde la terre. Pour entendre le gémissement des prisonniers, pour délier ceux qui étaient voués à la mort. Afin qu'on annonce le nom de Yahweh dans Sion, et sa louange dans Jérusalem. Quand les peuples seront réunis tous ensemble, et les royaumes aussi, pour servir Yahweh. Il a abattu ma force en chemin, il a abrégé mes jours. J'ai dit, mon aile, ne m'enlève pas au milieu de mes jours, toi dont les années durent d'âge en âge. Tu as jadis fondé la terre, et les cieux sont l'ouvrage de tes mains. Ils périront, mais tu subsisteras. Ils s'useront tout comme un vêtement. Tu les changeras comme un habit, et ils seront changés. Mais toi, tu es le même, et tes années ne seront jamais achevées. Les fils de tes serviteurs habiteront près de toi, et leur postérité sera établie devant toi. Chapitre 103, versets 1 à 22. Livre de Téhilim, Psaume. Yahweh, l'Élohim miséricordieux et compatissant. De David. Mon âme, bénis Yahweh. Et que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Mon âme, bénis Yahweh, et n'oublie aucun de ses bienfaits. C'est lui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies. Qui rachète ta vie de la fosse, qui te couronne de bonté et de compassion. C'est lui qui rassasie ta bouche de ce qui est bon,
et ta jeunesse est renouvelée comme celle de l'aigle. Yahweh fait justice et droit à tous les opprimés. Il a fait connaître ses voies à Moshe, et ses œuvres aux enfants d'Israël. Yahweh est compatissant, miséricordieux, lent à la colère, et grand en bonté. Il ne conteste pas éternellement, et il ne garde pas pour toujours sa colère. Il ne nous traite pas selon nos péchés, et ne nous rend pas selon nos iniquités. Car autant les cieux sont élevés au-dessus de la terre, autant sa bonté est grande sur ceux qui le craignent. Il éloigne de nous nos transgressions, autant que l'Orient est éloigné de l'Occident. Comme un père a compassion de ses fils, Yahweh a compassion de ceux qui le craignent. Car il sait bien de quoi nous sommes faits, il se souvient que nous ne sommes que poussière. Le mortel. Ses jours sont comme l'herbe, il fleurit comme la fleur d'un champ. Lorsque le vent passe dessus, elle n'est plus, et son lieu ne la reconnaît plus. Mais la miséricorde de Yahweh dure d'éternité en éternité pour ceux qui le craignent, et sa justice pour les fils de leurs fils. Pour ceux qui gardent son alliance, et qui se souviennent de ses préceptes pour les accomplir. Yahweh a établi son trône dans les cieux, et son règne domine sur tout. Bénissez Yahweh, vous, ses anges puissants en force, qui accomplissez sa parole, en obéissant à la voix de sa parole. Bénissez Yahweh, vous toutes ses armées, qui êtes ses serviteurs, qui accomplissez sa volonté. Bénissez Yahweh, vous toutes ses œuvres, par tous les lieux de sa domination. Mon âme, bénis Yahweh. Chapitre 104, versets 1 à 35. Livre de Téhilim, Psaume. Yahweh, l'Élohim de toute la création. Mon âme, bénis Yahweh. Yahweh, mon Élohim, tu es merveilleusement grand, tu es revêtu de majesté et de splendeur. Il s'enveloppe de lumière comme d'un vêtement. Il étend les cieux comme un voile. Avec les eaux, il pose la charpente de sa chambre haute, faisant des nuées son char, marchant sur les ailes du vent. Il fait des vents ses messagers, et des flammes de feu ses serviteurs. Il a fondé la terre sur ses bases, elle ne sera jamais ébranlée. Tu l'avais couverte de l'abîme comme d'un vêtement, les eaux se tenaient sur les montagnes. Elles s'enfuirent à ta menace, et se mirent promptement en fuite au son de ton tonnerre. Les montagnes s'élevèrent, et les vallées s'abaissèrent au même lieu que tu leur avais fixé. Tu as posé une limite que les eaux ne doivent pas franchir, afin qu'elles ne reviennent plus couvrir la terre. C'est lui qui conduit les sources par les vallées, elles se promènent entre les monts. Elles abreuvent toutes les bêtes des champs, les ânes sauvages y étanchent leur soif. Les oiseaux des cieux se tiennent auprès d'elles, et font résonner leur voix parmi les rameaux. Il abreuve les montagnes de ses chambres hautes. La terre est rassasiée du fruit de tes œuvres. Il fait germer l'herbe pour le bétail, et les plantes pour le besoin de l'homme, faisant sortir le pain de la terre. Et le vin qui réjouit le cœur du mortel, qui fait resplendir son visage avec l'huile, et qui soutient le cœur du mortel avec le pain. Les hauts arbres de Yahweh en sont rassasiés, ainsi que les cèdres du Liban qu'il a plantés, afin que les oiseaux y fassent leur nid. Quant à la cigogne, les sapins sont sa maison. Les hautes montagnes sont pour les chèvres de montagne, et les rochers sont la retraite des damans. Il a fait la lune pour les temps fixés, et le soleil sait quand il doit se coucher. Tu amènes les ténèbres, et c'est la nuit où tous les animaux de la forêt se mettent à grouiller. Les lionceaux rugissent après la proie, pour demander à elle leur nourriture. Le soleil se lève-t-il? Ils se retirent et se couchent dans leur tanière. L'être humain sort pour son ouvrage, pour son travail jusqu'au soir. Yahweh, que tes œuvres sont en grand nombre. Tu les as toutes faites avec sagesse. La terre est pleine de tes richesses. Voici la grande mer aux larges mains. Là où des animaux sans nombre se meuvent, des petites bêtes avec des grandes. Là se promènent les navires, et ce léviathan que tu as formé pour y jouer. Ils s'attendent tous à toi, afin que tu leur donnes la nourriture en leur temps. Quand tu la leur donnes, ils la recueillent, et quand tu ouvres ta main, ils sont rassasiés de bien. Caches-tu tes faces? Ils sont terrifiés. Retires-tu leur esprit? Ils défaillent et retournent dans leur poussière. Tu envoies ton esprit, ils sont créés, et tu renouvelles les faces du sol. Que la gloire de Yahweh subsiste pour toujours. Que Yahweh se réjouisse dans ses œuvres. Il jette son regard sur la terre, et elle tremble, il touche les montagnes et elles fument. Je chanterai à Yahweh durant ma vie,
je chanterai à mon Elohim tant que j'existerai. Ma méditation lui sera agréable, et je me réjouirai en Yahweh. Que les pécheurs soient consumés de dessus la terre et qu'il n'y ait plus de méchants. Mon âme bénit Yahweh. Alléluia. Chapitre 105, versets 1 à 45. Livre de Téhilim, Psaume. Yahweh, l'Élohim fidèle. Célébrez Yahweh, invoquez son nom. Faites connaître parmi les peuples ses œuvres. Chantez-lui des psaumes, parlez de toutes ses merveilles. Glorifiez-vous de son saint nom, et que le cœur de ceux qui cherchent Yahweh se réjouisse. Recherchez Yahweh et sa puissance, cherchez continuellement ses faces. Souvenez-vous des merveilles qu'il a faites, de ses miracles, et des jugements de sa bouche. Postérité d'Abraham, son serviteur, enfant de Jacob, ses élus. Il est Yahweh, notre Elohim, ses jugements sont sur toute la terre. Il s'est souvenu pour toujours de son alliance, de la parole qu'il a ordonnée en 1000 générations, de l'alliance qu'il a traitée avec Abraham, et de son serment à Yitzhak. Il l'a établi en ordonnance pour Jacob, pour Israël en alliance éternelle. En disant, je te donnerai la terre de Canaan, comme héritage qui vous est échu. Ils étaient alors un petit nombre de gens, très peu nombreux, et étrangers sur la terre. Car ils allaient de nation en nation, et d'un royaume vers un autre peuple. Il ne permit à personne de les opprimer, et il châtia des rois à cause d'eux. Ne touchez pas à mes Machia. Ne faites pas de mal à mes prophètes. Il appela aussi la famine sur la terre, et rompit le bâton du pain. Il envoya un homme devant eux, Yosef fut vendu comme esclave. On serra ses pieds dans des ceps, son âme entra dans les fers. Jusqu'au temps où vint sa parole, où la parole de Yahweh l'éprouva. Le roi le relâcha et le laissa aller, le dominateur des peuples le délivra. Il l'établit seigneur sur sa maison et gouverneur de tous ses biens. Pour lier ses princes à son âme et pour enseigner la sagesse à ses anciens. Puis Israël entra en Égypte, et Jacob séjourna en terre de Cham. Il rendit son peuple très fécond et plus puissant que ceux qui l'opprimaient. Il changea leur cœur, de sorte qu'ils se mirent à haïr son peuple et traitèrent ses serviteurs avec perfidie. Il envoya Moshe, son serviteur, et Aaron, qu'il avait élu. Il mit en eux les paroles de ses signes, des miracles en terre de Cham. Il envoya les ténèbres et fit venir l'obscurité, et ils ne furent pas rebelles à sa parole. Il changea leurs eaux en sang et fit mourir leurs poissons. Leur terre grouilla de grenouilles, jusque dans les chambres de leur roi. Il parla, et des essaims d'insectes vinrent, des poux sur toute leur terre. Il leur donna pour pluie de la grêle, et un feu flamboyant sur la terre. Il frappa leurs vignes et leurs figuiers, et il brisa les arbres de leur terre. Il ordonna et les sauterelles vinrent, des jeunes sauterelles sans nombre. Qui dévorèrent toute l'herbe de la terre, et qui dévorèrent le fruit de leur sol. Il frappa tous les premiers-nés de leur terre, les premiers de toute leur vigueur. Puis il les fit sortir avec de l'or et de l'argent, et personne ne chancela parmi ses tribus. L'Égypte se réjouit à leur départ, car la peur qu'ils avaient d'eux les avait saisis. Il étendit la nuée pour couverture, et le feu pour être la lumière la nuit. Le peuple demanda et il fit venir des cailles, et il les rassasia du pain des cieux. Il ouvrit le rocher et les eaux en coulèrent, elles se répandirent comme un fleuve dans les lieux arides. Car il se souvint de sa parole sainte qu'il avait donnée à Abraham, son serviteur. Il fit sortir son peuple dans l'allégresse, ses élus au milieu des cris retentissants. Il leur donna les terres des nations, ils prirent possession du labeur des peuples, afin qu'ils gardent ses statuts et qu'ils observent sa Torah. Alléluia. Chapitre 106, versets 1 à 48. Livre de Téhilim, Psaume. L'infidélité d'Israël. Alléluia. Célébrez Yahweh car il est bon, car sa bonté demeure pour toujours. Qui parlera des actions puissantes de Yahweh? Qui fera entendre toute sa louange? Heureux ceux qui observent la justice, qui font en tout temps ce qui est juste. Yahweh, souviens-toi de moi, dans ta faveur pour ton peuple. Aie soin de moi selon ta délivrance. Afin que je voie le bien de tes élus, que je me réjouisse dans la joie de ta nation, que je me glorifie avec ton héritage.
Nous avons péché avec nos pères, nous avons commis l'iniquité, nous avons agi méchamment. Nos pères n'ont pas été attentifs à tes merveilles en Égypte. Ils ne se sont pas souvenus de la multitude de tes faveurs, mais ils furent rebelles près de la mer, vers la mer Rouge. Toutefois, il les délivra pour l'amour de son nom, afin de faire connaître sa puissance. Car il menaça la mer Rouge et elle se dessécha. Il les conduisit à travers les profondeurs de la mer comme dans un désert. Il les délivra de la main de ceux qui les haïssaient, et les racheta de la main de l'ennemi. Les eaux couvrirent leurs oppresseurs, il n'en resta pas un seul. Ils crurent à ses paroles, et ils chantèrent sa louange. Mais ils oublièrent vite ses œuvres, et ne s'attendirent pas à son conseil. Ils brûlèrent de désir dans le désert, ils tentèrent elle dans le lieu de désolation. Il leur donna ce qu'il avait demandé, toutefois il leur envoya le dépérissement dans leur âme. Ils jalousèrent dans le camp Moshe et Aaron, le saint de Yahweh. La terre s'ouvrit et engloutit Dathan, elle recouvrit l'assemblée d'Abiram. Le feu s'alluma au milieu de leur assemblée, et la flamme brûla les méchants. Ils firent un veau en Horeb, et se prosternèrent devant une image de métal fondu. Ils échangèrent leur gloire contre la figure d'un bœuf qui mange l'herbe. Ils oublièrent elle, leur sauveur, qui avait fait de grandes choses en Égypte. Des choses merveilleuses en terre de Cham, et des choses terribles sur la mer Rouge. Il parla de les détruire, mais Moshe, son élu, se tint à la brèche devant lui pour détourner sa fureur, afin qu'il ne les détruisît pas. Ils méprisèrent la terre désirable, et ne crurent pas à sa parole. Ils murmurèrent dans leurs tentes, et n'obéirent pas à la voix de Yahweh. Il leva la main contre eux, pour les faire tomber dans le désert. Pour faire tomber leur postérité parmi les nations, et les disperser au milieu des terres. Ils s'attachèrent à Baal-Péor, et mangèrent les sacrifices des morts. Et ils irritèrent Élohim par leurs actions, au point qu'une plaie fit une brèche parmi eux. Mais Phiné se présenta et fit justice, et la plaie fut arrêtée. Et cela lui fut imputé à justice d'âge en âge, pour toujours. Ils excitèrent aussi sa colère près des eaux de Meriba, et Moshe fut puni à cause d'eux. Car ils se révoltèrent contre son esprit, et il parla avec légèreté de ses lèvres. Ils ne détruisirent pas les peuples que Yahweh leur avait dit de détruire. Mais ils se mêlèrent avec ces nations et apprirent leurs œuvres. Ils servirent leurs idoles qui furent un piège pour eux. Car ils sacrifièrent leurs fils et leurs filles aux démons. Ils répandirent le sang innocent, le sang de leurs fils et de leurs filles, qu'ils sacrifièrent aux idoles de Canaan, et la terre fut souillée par le sang. Ils se rendirent impurs par leurs œuvres, et se prostituèrent par leurs actions. La colère de Yahweh s'enflamma contre son peuple, et il eut en abomination son héritage. Il les livra entre les mains des nations, et ceux qui les haïssaient dominèrent sur eux. Leurs ennemis les opprimèrent, et ils furent humiliés sous leurs mains. Il les délivra souvent, mais ils se montrèrent rebelles dans leurs desseins et furent humiliés par leur iniquité. Il vit leur détresse lorsqu'il entendit leurs supplications. Et il se souvint en leur faveur de son alliance, et se repentit selon la grandeur de ses compassions. Et il leur fit trouver compassion auprès de tous ceux qui les avaient emmenés captifs. Yahweh, notre Élohim, délivre-nous et rassemble-nous du milieu des nations, afin que nous célébrions ton saint nom et que nous mettions notre gloire à te louer. Béni soit Yahweh, l'Élohim d'Israël, d'éternité en éternité. Et que tout le peuple dise, Amen. Alléluia. Chapitre 107, versets 1 à 43. Livre de Téhilim, Psaume. La grâce de Yahweh pour ses rachetés. Célébrez Yahweh car il est bon, parce que sa bonté demeure pour toujours. Qu'ainsi disent les rachetés de Yahweh, ceux qu'il a rachetés de la main de l'oppresseur. Et qu'il a rassemblés de toutes les terres, de l'Orient et de l'Occident, du Nord et du Sud. Ils étaient errants dans le désert, dans un chemin solitaire, et ils ne trouvaient aucune ville habitée. Ils étaient affamés et assoiffés, leur âme en eux défaillait. Ils ont crié vers Yahweh dans leur détresse et il les a délivrés de leurs angoisses. Il les a conduits sur le droit chemin pour aller dans une ville habitée. Qu'ils célèbrent Yahweh pour sa bonté et ses merveilles envers les fils d'humains. Parce qu'il a rassasié l'âme altérée, et rempli de bien l'âme affamée. Ceux qui habitaient dans les ténèbres et l'ombre de la mort étaient prisonniers de l'affliction et des fers. Parce qu'ils étaient rebelles aux paroles de El, et parce qu'ils avaient rejeté le conseil des lions. Il humilia leur cœur par le travail, ils trébuchaient,
et personne ne les secourait. Ils ont crié vers Yahweh dans leur détresse, et il les a délivrés de leurs angoisses. Il les a fait sortir hors des ténèbres et de l'ombre de la mort, et il a brisé leurs liens. Qu'ils célèbrent Yahweh pour sa bonté et ses merveilles envers les fils d'humains. Parce qu'il a brisé les portes de cuivre et cassé les barreaux de fer. Les fous sont affligés à cause de leurs transgressions et à cause de leurs iniquités. Leur âme avait en horreur toute nourriture, et ils touchaient aux portes de la mort. Ils ont crié vers Yahweh dans leur détresse, et il les a délivrés de leurs angoisses. Il a envoyé sa parole et les a guéris, et il les a fait échapper de leur tombeau. Qu'ils célèbrent Yahweh pour sa bonté et ses merveilles envers les fils d'humains. Qu'ils sacrifient des sacrifices d'action de grâce, et qu'ils racontent ses œuvres avec des cris de joie. Ceux qui descendaient sur la mer dans des navires, faisant des affaires sur les grandes eaux. Ceux-là ont vu les œuvres de Yahweh et ses merveilles dans les profondeurs. Il parla et fit lever un vent de tempête qui souleva des grosses vagues. Ils montaient vers les cieux, ils descendaient dans l'abîme, sous le mal leur âme fondait. Saisis de vertige, ils chancelaient comme un homme ivre et toute leur sagesse était anéantie. Ils ont crié vers Yahweh dans leur détresse, et il les a fait sortir de leurs angoisses. Il a arrêté la tempête, ramené le calme, et les vagues sont restées tranquilles. Ils se réjouirent, car elles s'étaient tues, et il les a conduits au havre de leur désir. Qu'ils célèbrent Yahweh pour sa bonté et ses merveilles envers les fils d'humains. Et qu'il l'exalte dans l'assemblée du peuple, et le loue dans l'assemblée des anciens. Il transforma les fleuves en désert et les sources d'eau en sol assoiffé. La terre fertile en terre salée, à cause de la méchanceté de ses habitants. Il transforma le désert en étang d'eau, et la terre sèche en des sources d'eau. Il fit habiter là les affamés, ils établirent une ville pour y habiter. Ils ensemencèrent des champs, plantèrent des vignes, ils en récoltèrent les fruits. Il les bénit et ils se multiplièrent extrêmement, et leur bétail ne diminua pas. Ils étaient diminués et humiliés par l'oppression, le malheur et la souffrance. Il répandit le mépris sur les princes et les fit errer dans un tohu sans chemin. Mais il releva le pauvre et le délivra de la misère, il établit les familles comme des troupeaux. Les justes le virent et se réjouirent, et toute injustice ferma sa bouche. Que celui qui est sage prenne garde à ces choses, et considère les bontés de Yahweh. Chapitre 108, versets 1 à 14. Livre de Téhilim, Psaume. Yahweh, le secours. Cantique. Psaume de David. Mon cœur est ferme, Elohim. Ma gloire l'est aussi, je chanterai et je jouerai des psaumes. Réveillez-vous, mon luth et ma harpe. Je me réveillerai à l'aube du jour. Yahweh, je te célébrerai parmi les peuples et je te chanterai parmi les nations. Car ta bonté est grande par-dessus les cieux, et ta vérité atteint jusqu'aux nuages. Elohim. Élève-toi sur les nuages, et que ta gloire soit sur toute la terre. Afin que ceux que tu aimes soient délivrés. Sauve-moi par ta droite et réponds-moi. Elohim a dit dans sa sainteté, je me réjouirai, je partagerai Shechem et mesurerai la vallée de Sukkot. Galad sera à moi, Menaché sera à moi, et Éphraïm sera le sommet de ma forteresse, Yehuda, mon législateur. Moab sera le bassin où je me laverai, je jetterai ma sandale sur Édom, je triompherai des Philistins. Qui me conduira dans la ville forte? Qui me conduira jusqu'en Édom? N'est-ce pas toi, Elohim, qui nous avait rejetés, et qui ne sortait plus, Elohim, avec nos armées? Donne-nous du secours contre la détresse. Car le salut de l'humain est vain. Avec Elohim, nous agirons avec force, et c'est lui qui foule aux pieds nos ennemis. Chapitre 109, versets 1 à 31. Livre de Téhilim, Psaume. La méchanceté de l'homme. Au chef. Psaume de David. Elohim de ma louange, ne te tais pas. Car la bouche du méchant et la bouche du perfide s'ouvrent contre moi. Ils parlent contre moi avec une langue mensongère. Ils m'entourent de paroles pleines de haine et ils me font la guerre sans cause. En échange de mon amour, ils sont mes adversaires, mais chez moi il y a la prière. Ils me rendent le mal pour le bien, et la haine pour l'amour que je leur porte. Établis le méchant sur lui, et que Satan se tienne à sa droite. Quand il sera jugé, fais qu'il soit déclaré méchant,
et que sa prière soit regardée comme un péché. Que ses jours soient peu nombreux, et qu'un autre prenne sa fonction. Que ses enfants soient orphelins, et sa femme veuve. Que ses enfants soient errants, qu'ils soient errants et mendiants, qu'ils aillent consulter loin de leur maison en désolation. Que le créancier tende un piège sur tout ce qui est à lui, et que les étrangers pillent son travail. Que personne n'étende sa compassion sur lui, et que personne n'ait pitié de ses orphelins. Que sa postérité soit retranchée, que leur nom soit effacé dans la génération suivante. Que l'iniquité de ses pères revienne en mémoire à Yahweh, et que le péché de sa mère ne soit pas effacé. Qu'il soit continuellement devant Yahweh, et qu'il retranche leur mémoire de la terre. Parce qu'il ne s'est pas souvenu de faire miséricorde, mais il a persécuté l'homme affligé et misérable, dont le cœur est brisé, pour le faire mourir. Il a aimé la malédiction, qu'elle vienne sur lui. Il n'a pas pris plaisir à la bénédiction, qu'elle s'éloigne de lui. Qu'il soit revêtu de la malédiction comme de sa robe, qu'elle entre dans son corps comme de l'eau, et dans ses os comme de l'huile. Qu'elle soit pour lui comme un vêtement dont il se couvre et comme une ceinture dont il se saigne continuellement. Tel sera, de la part de Yahweh, le salaire de mes adversaires, et de ceux qui parlent mal de mon âme. Mais toi, Yahweh Adonai, agis avec moi pour l'amour de ton nom. Et parce que ta miséricorde est grande, délivre-moi. Car je suis affligé et misérable, et mon cœur est blessé au-dedans de moi. Je m'en vais comme l'ombre qui s'étire, je suis secoué comme une sauterelle. Mes genoux sont affaiblis par le jeûne, ma chair est devenue maigre faute d'huile. Je suis devenu pour eux une insulte. Quand ils me voient, ils secouent la tête. Yahweh, mon Elohim. Aide-moi, délivre-moi selon ta miséricorde. Afin qu'on sache que c'est ta main, que c'est toi, Yahweh, qui a fait cela. Ils maudiront, mais tu béniras. Ils s'élèveront, mais ils seront confus, et ton serviteur se réjouira. Que mes adversaires soient revêtus de confusion, et couverts de leur honte comme d'une robe. Je célébrerai grandement de ma bouche Yahweh, et je le louerai au milieu de la multitude. Car il se tient debout à la droite du misérable pour le sauver de ceux qui jugent son âme. Chapitre 110, versets 1 à 7. Livre de Téhilim, Psaume. Yahweh, le roi et le prêtre. Psaume de David. Déclaration de Yahweh à mon Seigneur, assieds-toi à ma droite, jusqu'à ce que je fasse de tes ennemis le marchepied de tes pieds. Yahweh étendra de Sion le sceptre de ta puissance, domine au milieu de tes ennemis. Ton peuple sera bien disposé au jour de ton armée. Avec des ornements sacrés, du sein de l'aurore, ta jeunesse vient à toi comme une rosée. Yahweh l'a juré et il ne s'en repentira pas, tu es prêtre éternellement, à la manière de Malkitsédek. Adonai est à ta droite, il brisera les rois au jour de sa colère. Il exercera le jugement sur les nations, il les remplira de cadavres, il brisera le chef d'une vaste terre. Il boit au torrent pendant la marche, c'est pourquoi il lève haut la tête. Chapitre 111, versets 1 à 10. Livre de Téhilim, Psaume. Les œuvres magnifiques d'Élohim. Alléluia. Aleph. Je célébrerai Yahweh de tout mon cœur, bête, dans le conseil secret des justes et dans l'assemblée. Guimel. Les œuvres de Yahweh sont grandes, Dalet, elles sont recherchées par tous ceux qui y prennent plaisir. Et son œuvre n'est que majesté et magnificence, Vav, et sa justice demeure à perpétuité. Zayin. Il a fait un mémorial pour ses merveilles. Et Yahweh est miséricordieux et compatissant. Tête. Il a donné de la nourriture à ceux qui le craignent, Yod, il s'est souvenu pour toujours de son alliance. Kaf. Il a manifesté à son peuple la puissance de ses œuvres, Lamed, en leur donnant l'héritage des nations. Même. Les œuvres de ses mains ne sont que vérité et équité. Noun. Tous ses préceptes sont véritables. Samek, posé pour l'éternité, pour toujours, Ayin, fait avec fidélité et droiture. Pe. Il a envoyé la rançon à son peuple, Tsad, il lui a donné une alliance éternelle, Kof, son nom est saint et redoutable. Resh. Le commencement de la sagesse, c'est la crainte de Yahweh, Shain. Tous ceux qui l'observent ont une bonne compréhension. Tav.
sa louange demeure à perpétuité. Chapitre 112, versets 1 à 10. Livre de Téhilim, Psaume. La crainte de Yahweh enrichit et donne de l'assurance. Alléluia. Aleph. Heureux l'homme qui craint Yahweh, bête, et qui prend un grand plaisir à ses commandements. Gimel. Sa postérité sera puissante sur la terre, Dalet, la génération des justes sera bénie. Et il y aura des biens et des richesses dans sa maison, Vav, et sa justice demeure à perpétuité. Zayin. La lumière s'est levée dans les ténèbres sur ceux qui sont justes, et il est compatissant, miséricordieux et juste. Tête. Il est bon l'homme qui exerce la miséricorde et qui prête, Yod, qui règle ses actions avec justice. Kaf. Car il ne chancelle jamais. Lamed. La mémoire du juste sera éternelle. Même. Il ne craint pas les mauvaises nouvelles, nous, son cœur est ferme, confiant en Yahweh. Samek. Son cœur est bien affermi, il ne craint pas, Ayin jusqu'à ce qu'il mette son plaisir à regarder ses adversaires. Pe. Il a répandu, il a donné aux pauvres, Tsad, sa justice demeure à perpétuité, Kof, sa corne s'élève en gloire. Resh. Le méchant le voit et s'irrite, Shain, il grince des dents et fond. Tav. Les désirs des méchants périssent. Chapitre 113, versets 1 à 9. Livre de Téhilim, Psaume. Yahweh, l'Élohim élevé au-dessus de tout. Alléluia. Louez, vous serviteurs de Yahweh, louez le nom de Yahweh. Que le nom de Yahweh soit béni dès maintenant et pour toujours. Le nom de Yahweh est digne de louange depuis le soleil levant jusqu'au soleil couchant. Yahweh est élevé au-dessus de toutes les nations, sa gloire est au-dessus des cieux. Qui est semblable à Yahweh notre Élohim, qui habite dans les lieux très hauts? Il s'abaisse pour regarder dans les cieux et sur la terre. Il relève le pauvre de la poussière, et retire l'indigent du fumier, pour les faire asseoir avec les nobles de son peuple. Il donne une maison à la femme stérile, il en fait une mère joyeuse au milieu de ses enfants. Alléluia. Chapitre 114, versets 1 à 8. Livre de Téhilim, Psaume. La création tremble devant le Tout-Puissant. Quand Israël sortit d'Égypte, la maison de Yaakov de chez un peuple qui parle indistinctement. Yehuda devint son lieu saint, Israël son domaine. La mer le vit et s'enfuit, le Yarden retourna en arrière. Les montagnes sautèrent comme des béliers, les collines comme des jeunes moutons. Que as-tu, mer, pour t'enfuir, Yarden, pour retourner en arrière? Vous, montagnes, pour sauter comme des béliers? Et vous, collines, comme des agneaux? Face au Seigneur, tremble, terre, face à l'Éloa de Yaakov. Il change le rocher en étang d'eau, la pierre dure en source d'eau. Chapitre 115, versets 1 à 18. Livre de Téhilim, Psaume. Louange à l'Élohim de gloire. Non pas à nous, Yahweh. Non pas à nous, mais à ton nom donne gloire, à cause de ta bonté, à cause de ta fidélité. Pourquoi les nations diraient-elles, où est maintenant leur Élohim? Notre Élohim est dans les cieux, il fait tout ce qu'il désire. Leurs idoles sont de l'argent et de l'or, ouvrage de mains humaines. Elles ont une bouche mais ne parlent pas, elles ont des yeux mais ne voient pas. Elles ont des oreilles mais n'entendent pas, elles ont un nez mais ne sentent pas. Elles ont des mains mais ne touchent pas, elles ont des pieds mais ne marchent pas, elles ne poussent pas des cris de leur gosier. Ils leur ressemblent, ceux qui les fabriquent, tous ceux qui se confient en elles. Israël, confie-toi en Yahweh. Il est le secours et le bouclier de ceux qui se confient en lui. Maison d'Aaron, confie-toi en Yahweh. Il est leur secours et leur bouclier. Vous qui craignez Yahweh, confiez-vous en Yahweh. Il est leur secours et leur bouclier. Yahweh s'est souvenu de nous, il bénira la maison d'Israël, il bénira la maison d'Aaron. Il bénira ceux qui craignent Yahweh, tant les petits que les grands. Que Yahweh vous fasse croître, vous et vos enfants. Vous êtes bénis de Yahweh, qui a fait les cieux et la terre. Les cieux sont les cieux de Yahweh, mais il a donné la terre aux fils d'Adam. Ce ne sont pas les morts qui célèbrent Yah, ce n'est aucun de ceux qui descendent dans le lieu du silence. Mais nous,
nous bénirons Yah dès maintenant et pour toujours. Alléluia. Chapitre 116, versets 1 à 19. Livre de Téhilim, Psaume. Psaume des rachetés. J'aime Yahweh, car il a entendu ma voix et mes supplications. Car il a incliné son oreille vers moi, c'est pourquoi je l'invoquerai durant mes jours. Les liens de la mort m'avaient entouré, et les angoisses du Sheol m'avaient trouvé. J'avais trouvé la détresse et la douleur. Mais j'invoquai le nom de Yahweh. Je t'en prie Yahweh, délivre mon âme. Yahweh est compatissant et juste, notre Elohim fait miséricorde. Yahweh garde les stupides. J'étais devenu misérable et il m'a sauvé. Mon âme, retourne dans ton repos, car Yahweh t'a fait du bien. Car tu as retiré mon âme de la mort, mes yeux des larmes et mes pieds de la chute. Je marcherai en face de Yahweh, sur la terre des vivants. J'ai cru, c'est pourquoi j'ai parlé. J'ai été extrêmement affligé. Je disais dans ma précipitation, tout homme est menteur. Que rendrai-je à Yahweh pour tous ses bienfaits envers moi? J'élèverai la coupe des délivrances et j'invoquerai le nom de Yahweh. J'accomplirai maintenant mes vœux envers Yahweh, devant tout son peuple. La mort des bien-aimés de Yahweh est précieuse à ses yeux. Oh! Je t'en prie Yahweh. Car je suis ton serviteur, fils de ta servante. Tu as délié mes liens. Je t'offrirai le sacrifice d'action de grâce et j'invoquerai le nom de Yahweh. J'accomplirai maintenant mes vœux envers Yahweh, devant tout son peuple. Dans les parvis de la maison de Yahweh, au milieu de toi, Yerushalayim. Alléluia. Chapitre 117, versets 1 à 2. Livre de Téhilim, Psaume. Toutes les nations louent Yahweh. Toutes les nations, louez Yahweh. Tous les peuples, célébrez-le. Car sa miséricorde est grande envers nous, et sa fidélité dure pour toujours. Louez Yah. Chapitre 118, versets 1 à 29. Livre de Téhilim, Psaume. Yahweh, l'Élohim de mon secours. Célébrez Yahweh, car il est bon, parce que sa bonté est pour toujours. Qu'Israël dise maintenant, car sa bonté est pour toujours. Que la maison d'Aaron dise maintenant, car sa bonté est pour toujours. Que ceux qui craignent Yahweh disent maintenant, car sa bonté est pour toujours. Dans ma détresse j'ai invoqué Yah, Yah m'a répondu et m'a mis au large. Yahweh est pour moi, je n'aurai pas peur. Que peut me faire un être humain? Yahweh est pour moi, il vient à mon secours. C'est pourquoi je regarde fixement ceux qui me haïssent. Mieux vaut mettre sa confiance en Yahweh que de se confier aux humains. Mieux vaut mettre sa confiance en Yahweh que de se confier aux nobles. Toutes les nations m'avaient environné, mais au nom de Yahweh je les taille en pièces. Elles m'avaient environné, au nom de Yahweh je les taille en pièces. Elles m'avaient environné comme des abeilles, elles s'éteignent comme un feu d'épines, car au nom de Yahweh je les taille en pièces. Tu me poussais pour me faire tomber, mais Yahweh m'a secouru. Yah est ma force et ma musique, il est devenu mon salut. La voix du cri de joie et du salut est dans les tentes des justes, la droite de Yahweh agit avec puissance. La droite de Yahweh est élevée. La droite de Yahweh agit avec puissance. Je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de Yah. Yah m'a châtié, il m'a châtié mais il ne m'a pas livré à la mort. Ouvrez-moi les portes de la justice, j'y entrerai et je célébrerai Yah. C'est ici la porte de Yahweh, les justes y entreront. Je te célébrerai, car tu m'as répondu et tu es devenu mon salut. La pierre que les bâtisseurs avaient rejetée est devenue la tête de l'angle. Ceci a été fait par Yahweh, c'est une chose merveilleuse à nos yeux. C'est le jour que Yahweh a fait, nous nous réjouirons et nous serons dans l'allégresse en lui. Oh! Yahweh, sauve, s'il te plaît. Oh! Yahweh, fais réussir, s'il te plaît. Béni soit celui qui vient au nom de Yahweh. Nous vous bénissons de la maison de Yahweh. Yahweh, elle est notre lumière. Attachez la victime de la fête avec des cordes, jusqu'aux cornes de l'autel. Tu es mon aile, c'est pourquoi je te célébrerai. Tu es mon Elohim, je t'exalterai. Célébrez Yahweh car il est bon, car sa bonté est pour toujours. Chapitre 119, versets 1 à 176. Livre de Téhilim, Psaume.
La parole de Yahweh est claire. Aleph. Heureux ceux qui sont intègres dans leur voie, qui marchent selon la Torah de Yahweh. Heureux ceux qui gardent ses témoignages et qui le cherchent de tout leur cœur. Qui ne commettent pas d'injustice, qui marchent dans ses voies. Tu as donné tes préceptes afin qu'on les garde soigneusement. Oh! Que mes voies soient stables pour garder tes statuts. Alors je ne serai pas honteux en regardant tous tes commandements. Je te célébrerai dans la droiture de mon cœur quand j'aurai appris les ordonnances de ta justice. Je veux garder tes statuts, ne m'abandonne pas entièrement. Bête. Comment le jeune homme rendra-t-il pure sa voie? En observant ta parole. Je te recherche de tout mon cœur, ne me laisse pas m'égarer loin de tes commandements. Je garde ta parole cachée dans mon cœur afin de ne pas pécher contre toi. Yahweh. Tu es béni, enseigne-moi tes statuts. De mes lèvres je raconte toutes les ordonnances de ta bouche. Je me réjouis dans le chemin de tes préceptes comme si je possédais toutes les richesses du monde. Je médite tes préceptes et j'observe tes voies. Je prends plaisir à tes statuts et je n'oublie pas tes paroles. Guimel. Fais du bien à ton serviteur afin que je vive, et je garderai ta parole. Ouvre mes yeux afin que je regarde aux merveilles de ta Torah. Je suis un étranger sur la terre, ne me cache pas tes commandements. Mon âme est brisée par le désir qu'elle a en tout temps pour tes ordonnances. Tu réprimandes les orgueilleux, ces maudits, qui se détournent de tes commandements. Roule de dessus moi l'insulte et le mépris, car j'ai gardé tes témoignages. Même les princes s'assoient et parlent contre moi pendant que ton serviteur médite tes statuts. Tes témoignages font mes délices, ce sont les hommes de mon conseil. Dalet. Mon âme est attachée à la poussière, fais-moi revivre selon ta parole. Je te raconte mes voies et tu me réponds. Enseigne-moi tes statuts. Fais-moi entendre la voix de tes préceptes, et je parlerai de tes merveilles. Mon âme pleure de chagrin, relève-moi selon tes paroles. Éloigne de moi la voix du mensonge et accorde-moi la faveur de ta Torah. Je choisis la voie de la vérité et je place tes ordonnances sous mes yeux. Je m'attache à tes préceptes, Yahweh. Ne me rends pas honteux. Je courrai dans la voie de tes commandements, quand tu auras mis mon cœur au large. Et Yahweh, enseigne-moi la voie de tes statuts, et je la garderai jusqu'au bout. Donne-moi de l'intelligence, je garderai ta Torah et je l'observerai de tout mon cœur. Fais-moi marcher sur le sentier de tes commandements car j'y prends plaisir. Incline mon cœur à tes préceptes et non pas au profit. Fais passer mes yeux pour ne pas voir la vanité, fais-moi vivre dans ta voie. Accomplis ta parole envers ton serviteur, afin qu'on te craigne. Éloigne de moi l'insulte que je redoute, car tes ordonnances sont bonnes. Voici, je désire ardemment pratiquer tes préceptes, fais-moi vivre dans ta justice. Vav. Que ta miséricorde vienne sur moi, Yahweh. Et ta délivrance aussi, selon ta promesse. Pour que je réponde par une parole à celui qui m'outrage, car je me confie en ta parole. N'arrache pas la parole de vérité de ma bouche, car j'espère en tes jugements. Je garderai continuellement ta Torah, pour toujours et à perpétuité. Je marcherai au large parce que je recherche tes préceptes. Je parlerai de tes témoignages devant les rois et je ne rougirai pas de honte. Je fais mes délices de tes commandements que j'aime. J'étends mes paumes vers tes commandements que j'aime, et je médite tes statuts. Zayin. Souviens-toi de la parole donnée à ton serviteur, sur laquelle tu m'as fait espérer. C'est ici ma consolation dans mon affliction, car ta parole me fait vivre. Les orgueilleux se sont beaucoup moqués de moi, je ne me suis pas détourné de ta Torah. Yahweh, je me souviens de tes jugements anciens et je me suis consolé en eux. Une chaleur brûlante me saisit à cause des méchants qui abandonnent ta Torah. Tes statuts sont devenus pour moi des chants dans la maison où je suis étranger. Yahweh, je me souviens de ton nom pendant la nuit et je garde ta Torah. Cela m'arrive parce que je garde tes préceptes. Et ma part, Yahweh, je le dis, c'est de garder tes paroles. Je supplie tes faces de tout mon cœur, aie pitié de moi selon ta parole. Je fais le compte de mes voies et je rebrousse chemin vers tes témoignages. Je me hâte, et je ne tarde pas à garder tes commandements.
Les cordes des méchants m'entourent, je n'oublie pas ta Torah. Je me lève au milieu de la nuit pour te célébrer à cause des ordonnances de ta justice. Je suis l'ami de tous ceux qui te craignent et qui gardent tes préceptes. Yahweh, la terre est pleine de ta bonté, enseigne-moi tes statuts. Tête. Yahweh, tu fais du bien à ton serviteur selon ta parole. Enseigne-moi le bon sens et la connaissance car je crois à tes commandements. Avant d'avoir été humilié, je m'égarais, mais maintenant j'observe ta parole. Tu es bon et plaisant, enseigne-moi tes statuts. Les orgueilleux imaginent des faussetés contre moi, mais je garde de tout mon cœur tes préceptes. Leur cœur est insensible comme la graisse, mais moi, je prends plaisir dans ta Torah. Il est bon que je sois humilié afin que j'apprenne tes statuts. La Torah que tu as prononcée de ta bouche m'est plus précieuse que 1000 pièces d'or ou d'argent. Yod. Tes mains m'ont façonné, elles m'ont formé. Donne-moi l'intelligence afin que j'apprenne tes commandements. Ceux qui te craignent me verront et se réjouiront, parce que j'espère en tes promesses. Je reconnais, Yahweh, que tes jugements sont justes, et que tu m'as humilié par ta fidélité. Que ta bonté soit ma consolation, s'il te plaît, comme tu l'as promis à ton serviteur. Que tes compassions viennent sur moi et je vivrai, car ta Torah fait mes délices. Que les orgueilleux rougissent de honte, de ceux qui m'oppriment sans cause. Mais moi, je médite sur tes préceptes. Que ceux qui te craignent et ceux qui connaissent tes témoignages reviennent vers moi. Que mon cœur soit intègre dans tes statuts afin que je ne sois pas couvert de honte. Kaf. Mon âme se consume après ton salut, j'espère en ta parole. Mes yeux se consument après ton discours, disant, quand me consoleras-tu? Car je suis comme une outre dans la fumée épaisse, je n'oublie pas tes statuts. Quel est le nombre de jours de ton serviteur? Quand jugeras-tu ceux qui me poursuivent? Les orgueilleux me creusent des fosses, ils n'agissent pas selon ta Torah. Tous tes commandements ne sont que fidélité. On me persécute sans cause, aide-moi. Encore un peu, ils m'auraient exterminé sur la terre, mais je n'ai pas abandonné tes préceptes. Fais-moi vivre selon ta miséricorde et je garderai les préceptes de ta bouche. Lamed. Yahweh. Ta parole est établie pour toujours dans les cieux. Ta fidélité dure d'âge en âge, tu as établi la terre, et elle demeure ferme. Tout tient debout jusqu'à ce jour, selon tes ordonnances, car toute chose est ta servante. Si ta Torah n'avait pas fait mes délices, j'aurais déjà péri dans mon affliction. Je n'oublierai jamais tes préceptes car c'est par eux que tu m'as fait vivre. Je suis à toi, sauve-moi. Car je recherche tes préceptes. Les méchants m'attendent pour me faire périr, je suis attentif à tes témoignages. J'ai vu une fin à toute perfection, mais ton commandement est extrêmement vaste. Même, combien j'aime ta Torah. Elle est tout le jour ma méditation. Par tes commandements, tu m'as rendu plus sage que mes ennemis, parce que tes commandements sont toujours avec moi. Je suis plus prudent que tous ceux qui m'avaient enseigné, parce que tes préceptes sont ma méditation. Je suis devenu plus intelligent que les vieillards parce que j'observe tes préceptes. Je garde mes pieds de toute mauvaise voie afin d'observer ta parole. Je ne me suis pas détourné de tes ordonnances parce que tu me les enseignes. Que ta parole est douce à mon palais. Plus douce que le miel à ma bouche. Je suis devenu intelligent par tes préceptes, c'est pourquoi je hais toute voix de mensonge. Nun. Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. J'ai juré et je l'accomplirai, j'observerai les lois de ta justice. Yahweh, je suis extrêmement affligé, fais-moi vivre selon ta parole. Yahweh, s'il te plaît, agrée les offrandes volontaires de ma bouche, et enseigne-moi tes ordonnances. Mon âme est continuellement dans ma paume, toutefois je n'oublie pas ta Torah. Les méchants m'ont tendu des pièges, toutefois je ne me suis pas égaré de tes préceptes. J'ai pris pour héritage perpétuel tes préceptes car ils sont la joie de mon cœur. J'ai incliné mon cœur à accomplir toujours tes statuts jusqu'à la fin. Samek. Je hais les hommes au cœur partagé, mais j'aime ta Torah. Tu es ma couverture et mon bouclier, je m'attends à ta parole. Méchants, retirez-vous de moi. Et je garderai les commandements de mon Elohim. Soutiens-moi selon ta parole et je vivrai. Ne me rends pas honteux dans mon espérance. Soutiens-moi et je serai sauvé, j'aurai continuellement les yeux sur tes statuts.
Tu rejettes tous ceux qui s'égarent de tes statuts, car leur tromperie n'est que mensonge. Tu enlèves comme des scories tous les méchants de la terre, c'est pourquoi j'aime tes témoignages. Ma chair frissonne de la terreur que j'ai de toi, je crains tes jugements. Aïe. J'ai exercé le jugement et la justice. Ne m'abandonne pas à ceux qui m'oppriment. Garantis le bonheur de ton serviteur. Que les orgueilleux ne m'oppriment pas. Mes yeux se consument après ton salut et la parole de ta justice. Agis envers ton serviteur selon ta miséricorde et enseigne-moi tes statuts. Je suis ton serviteur, donne-moi l'intelligence, et je connaîtrai tes témoignages. Il est temps que Yahweh agisse, on a violé ta Torah. C'est pourquoi j'aime tes commandements, plus que l'or et leur fin. C'est pourquoi je trouve juste tous tes préceptes, je hais toute voie de mensonge. P.E. Tes préceptes sont merveilleux, c'est pourquoi mon âme les garde. L'ouverture de tes paroles apporte la lumière, elle donne de l'intelligence aux stupides. J'ouvre grandement ma bouche et je soupire, car je désire tes commandements. Regarde-moi, et aie pitié de moi, selon tes jugements à l'égard de ceux qui aiment ton nom. Affermis mes pas sur ta parole, que toute méchanceté ne domine sur moi. Délivre-moi de l'oppression des hommes afin que je garde tes préceptes. Fais luire tes faces sur ton serviteur et enseigne-moi tes statuts. Mes yeux répandent des torrents d'eau parce qu'on n'observe pas ta Torah. Tsad. Tu es juste, Yahweh, et droit dans tes jugements. Tu as prescrit tes témoignages avec justice et grande fidélité. Mon zèle me consume parce que mes adversaires oublient tes paroles. Ta parole est entièrement éprouvée, c'est pourquoi ton serviteur l'aime. Je suis petite et méprisée, je n'oublie pas tes préceptes. Ta justice est une justice éternelle, et ta Torah est la vérité. La détresse et l'angoisse m'atteignent, tes commandements font mes délices. Tes préceptes ne sont que justice éternelle, donne-moi l'intelligence afin que je vive. Kof. Je crie de tout mon cœur, réponds-moi, Yahweh. Je garde tes statuts. Je crie vers toi, sauve-moi afin que j'observe tes témoignages. Je devance l'aurore et je crie au secours, je m'attends à ta parole. Mes yeux ont devancé les veilles de la nuit pour méditer ta parole. Écoute ma voix selon ta miséricorde, Yahweh. Fais-moi vivre selon ton ordonnance. Ceux qui poursuivent la méchanceté s'approchent de moi, et ils s'éloignent de ta Torah. Yahweh, tu es près de moi, et tous tes commandements ne sont que vérité. Je sais depuis longtemps que tu as établi tes témoignages pour toujours. Resh. Regarde mon affliction et sauve-moi, car je n'oublie pas ta Torah. Soutiens ma cause et rachète-moi, fais-moi vivre selon ta parole. Le salut est loin des méchants parce qu'ils ne recherchent pas tes statuts. Tes compassions sont en grand nombre, Yahweh. Fais-moi vivre selon tes ordonnances. Ceux qui me persécutent et qui me pressent sont en grand nombre, je ne me détourne pas de tes préceptes. Je vois avec dégoût les traîtres et je suis rempli de tristesse car ils n'observent pas ta parole. Regarde combien j'aime tes préceptes, Yahweh. Fais-moi vivre selon ta miséricorde. La tête de ta parole est la vérité, et toutes les lois de ta justice sont éternelles. Shine. Les princes du peuple me persécutent sans cause, mais mon cœur tremble à cause de ta parole. Je me réjouis de ta parole comme ferait celui qui aurait trouvé un grand butin. Je hais le mensonge, je l'ai en abomination, mais j'aime ta Torah. Cette fois le jour je te loue à cause des ordonnances de ta justice. Il y a une grande paix pour ceux qui aiment ta Torah, et rien ne peut les renverser. Yahweh, j'espère en ton salut et je pratique tes commandements. Mon âme observe tes témoignages, je les aime beaucoup. J'observe tes préceptes et tes témoignages, car toutes mes voies sont devant toi. Tav. Yahweh, que mon cri parvienne jusqu'à toi, donne-moi l'intelligence selon ta parole. Que ma supplication vienne devant toi, délivre-moi selon ta parole. Mes lèvres publieront ta louange quand tu m'auras enseigné tes statuts. Ma langue ne parlera que de ta parole, parce que tous tes commandements ne sont que justice. Que ta main vienne me secourir, parce que j'ai choisi tes préceptes. Yahweh, je désire ardemment ton salut, et ta Torah fait mes délices. Que mon âme vive afin qu'elle te loue, et que tes ordonnances me viennent en aide.
Gère comme une brebis qui périt, cherche ton serviteur, car je n'oublie pas tes commandements. Chapitre 120, versets 1 à 7. Livre de Téhilim, Psaume. Cri de détresse. Cantique des degrés. J'ai invoqué Yahweh dans ma grande détresse, et il m'a répondu. Yahweh, délivre mon âme des lèvres mensongères et de la langue trompeuse. Que te donne, que te rapporte la langue trompeuse? Des flèches aiguisées d'un puissant, avec les charbons ardents du genêt. Malheureux que je suis de séjourner en Méchec et de demeurer aux tentes de Kédar. Trop longtemps mon âme a demeuré auprès de ceux qui haïssent la paix. Je suis pour la paix, mais quand j'en parle, ils sont pour la guerre. Et ils ont remporté la victoire sur lui à cause du sang de l'agneau et à cause de la parole de leur témoignage. Apocalypse 12, verset 11. Une production de Prépare-toi. Un grand merci à l'association El Jireh de son soutien pour les productions vidéo. Cet épisode est une illustration imparfaite pour mieux comprendre le message de ce livre. L'équipe de production. Celui qui rend témoignage de ces choses dit « Oui, je viens à toute vitesse. Amen. Oui, viens Seigneur Yahushua. » Apocalypse 22, verset 20. Soyez bénis. À suivre.